Shall we have breakfast together? Ulama jameun pijuet-pijuet, dipeurunoe beuet pujoe Rabbana. Ulama jinoe teumbon-teumbon, di ék di tron geudong istana. Nyan ikheun lé ureuëng awam bak para alim ulama. Cuman ulama geubalah. Kiban geukheun? Teuzalem jahé ureuëng jameun, hantom dikheun keu ulama. Seucarông gét ureuëng jinoe, saban uroe upat ulama. Cilaka badan ei. Man, kukheun malée ulôn. Meunyoe kana si gapeue panjoe, keupeue lom tabloe gapeue Beulanda. Udeb lam donya beutathée keudroe. Bék roh geutanyoe hai dek upat ulama. Bék tapeukaru umpung geumeutoh. Dilée droe hana soe peublah. Udeb lam donya hanya cit sigoe. Jaga babah droe bék roh upat ulama. Rakan meutuwah ei. Nyan ban. Geutanyoe banmandum ureuëng Aceh, tajaga droe, tajaga babah bék roh keu keulompok, bék roh ureuëng nyang upat ulama nyang kheun keu ulama. Walau kadang ulama nyan bak pikeran geutanyoe, bak até geutanyoe, bak peurasaan geutanyoe hana seusuai peurjalanan dan tingkah laku jih. Teutapi beuneuteupeue hana hak geutanyoe untuk takheun, tapi na hak ureuëng nyang leubeh hak untuk kheun ialah ulama-ulama nyang laén seusama ulama. Pakon lôn peugah lagée nyan? Seubab deurajat ulama nyoe sangat tinggi, cukôp manyang dibandingkan deurajat geutanyoe ureuëng nyang awam. Kareuna Nabi bak saboh watée peureunah geukheun dalam saboh hadis gobnyan nyang geuhasan oleh Tirmizi, nyang geuangkat oleh Imam Nawawi bak mukaddimah kitab gobnyan di dalam kitab Mahli, Mukaddimah Mahli. Nyang bunyi hadis nyan, Bismillahirrahmanirrahim. Fadlul alim 'alal 'abid ka fadli 'ala adnakum. Nabi geukheun, keuleubihan ulama, keuleubihan ureuëng além di ateueh ureuëng nyang abid, ureuëng nyang ahli ibadah, kheun Nabi, lagée keuleubihan lôn deungon ureuëng-ureuëng nyang seubarôh-barôh gata, nyang seubarôh-barôh droeneuh. Meunan kheueh peurbedaan jih. Padahai Nabi hán jeuet tapeubandeng deungon makhluk nyang na di dalam donya nyoe, kareuna hana bandengan deurajat manyang jih deurajat Nabi. Teutapi Nabi geupeurunoe keupada geutanyoe, geukheun saboh peulajaran bak geutanyoe bahwa bék mayang-mayang ngon ulama, manyang deurajat ulama. Ngon ureuëng abid mantong pih leubeh tinggi deurajat ulama. Peue ureuëng abid? Adalah ureuëng nyang ahli ibadah, hán pré meuibadah, geujaga babah, geujaga jaroe, seulalu dalam ibadah, tapi mantong manyang deurajat alim ulama. Maka bék tapeubalek geutanyoe uroe nyoe. Geutanyoe na nyang takheun, ulôn nyang kuseugan na kheueh ureuëng nyang model-model seungab-seungab, ibadah hantom pri. Tapi meunyoe nyang le iéleumé nyan, dak krak-krak sapeue ikheun lôn hana kuyo. Padahai salah. Kon salah ureuëng abid, bukan tidak kita muliakan ureuëng abid, kon. Nyang keuneuk kheun kon meunan. Keumuliaan tu teutap keupada ureuëng abid, teutapi leubeh tinggi, leubeh manyang lom alim ulama, kareuna iéleumé nyang na bak ulama nyan. Kareuna iéleumé nyang na bak ulama nyan lah Islam. Islam itu, Islam nyan akan tegak dan akan teutap ada. Maka dari sinan geucok, Nabi mantong geupeumulia ulama, apalagi lagée geutanyoe. Maka piôh-piôh, hai syedara lôn, ureuëng Aceh, geutanyoe banmandum, tajaga babah, tajaga pikeran, bék roh takheun sikrak sapeue keupada ulama. Meubék geutanyoe takheun keu ulama, ayah deungon ma ikot seungsara. Nyoe na salah ulama, na ulama laén nyang untuk peuteupat, teutapi kon dub-dub tingkat geutanyoe, kon reutak-reutak geutanyoe ureuëng awam. Peugah ulama su, ulama nyang ka ijak bak peundopo, nyang ka kon ulama lé, takheun lé sikrak hadis. Akhé jameun singoh akan na ulama, ulama nyang ijak bak peundopo nyan adalah ulama su. Nyan tapeugah tanyoe kon ahli agama, takheun hadis, leubeh lah iteupeue lom lé awaknyan hadis-hadis nyang model lagée nyan. Hadis-hadis nyang dimaksudkan keupada nyan. Geutanyoe tajak beuet pih hana, ma taleungoe-leungoe gob peugah takheun cit lé tanyoe. Maka piôh-piôh hai syedara lôn, bék geutanyoe roh keupada ureuëng-ureuëng nyang upat ulama. Cuma lagée ikheun dalam saboh syair, meunoe ipeugah dalam saboh syair, "Ulama ibarat lampu, teungku umpama sutra. Ulama ibarat lampu, teungku umpama sahabat Nabi, umpama bintang, rasul jonjongan, jonjongan buleuen purnama. Sahabat Nabi umpama bintang, rasul jonjongan ibarat buleuen purnama, ibarat buleuen purnama." Maka, piôh-piôh hai rakan lôn banmandum, bék roh geutanyoe ureuëng nyang meu-upat ulama. Sabab meunyoe geutanyoe ka ta-upat ulama, ka takheun keu ulama udeb akan seumpana, hana peue peugah nyan. Ureuëng nyang ka upat-upat ulama udeb walaupun teungoh jinoenyoe ulikeu ramé tapeugah droe, tapeuleumah cangklak droe bak tamarit, bak keuadaan geutanyoe jeuet bisa taolah-olah, jeuet tasöm-söm bak manusia nyoe. Teutapi watée sidroe-droe gata nyan hana peue peugah, droeneueh akan meurasa gundah, reusah, susah, dan meurasa hangeueb, dan meurasa diri hana beumakna. Nyan fakta bagi ureuëng-ureuëng nyang membenci ulama dan meu-upat ulama. Étnoe kheueh peusan, étnoe kheueh haba dari lôn tuan, bék beungéh keu lôn. Nyoe adalah geutanyoe geupeugah di dalam ajaran geutanyoe, "Ad-dinun nasihah, wa tawassau bil haq, wa tawassau bis sabr." Tanyoe saling menasihati di dalam kebenaran dan di dalam kesabaran. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.